Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál liuhusi DNDi realiza enkontru ho ofisiais média sira liuhusi liña ministériu iha salaun enkontru Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál halo enkontru ho média officer no protokolu sira liña ministeriais. Lia ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, ba jornalista sira iha salaun MSSI sesta ne'e. Governante ne'e dehan atividade ida-ne'e halo tinan ida dala rua, la'ós halo de'it nivel nasionál, maibé nivel munisípiu. Enkontru ohin foka liu ba média officer no protokolu kona-ba preparasaun ba atividades ASEAN ninian. Enkontru ne'ebé governu halo liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, halo ba iha média officer sira liñas ministeriais, no mós protokolu. Portantu, atividade hanesan ne'e ami halo tinan ida dala rua. I la'ós halo de'it iha nivel nasionál, mas halo mós iha nivel munisípiu. I ohin ida-ne'e fokus ba iha média officer sira, liuliu ba protokolu sira, atu sei oin ba ita-nia prezidénsia ASEAN iha 2029. Tanba ne'e maka ita ohin fokus uitoan ba média officer, mas barak liu ba iha protokolu. Nia hatutan formasaun ohin hanesan formasaun báziku, tinan oin sei kontinua fó formasaun. Fatin hanesan Diretora Jerál Asuntu Serimónia Protokolu MNEK, Josefina Carla Tilman dehan, objetivu husi formasaun daudaun atu hametin koordenasaun oinsá atu organiza atividades internasionál tanba Timor-Leste sai ona membru ASEAN. Nia objetivu maka ita hakarak husu para ita bele hametin koordenasaun kona-ba oinsá atu organiza atividades internasionál ida, reuniaun ofisiál ida. I tanba ita hatene katak protokolu, ita hatene katak Timor sai ona membru ba ASEAN, i mós sai membru agora daudaun ita lidera hela ba CPLP. Entaun, ho ida-ne'e, espera katak sira bele haklean liután sira-nia koñesimentu kona-ba oinsá regras protokolu, protokolu Estadu, i mós oinsá atu organiza eventu ida ne'ebé la sees husi padraun protokolu nian. Nia hatutan enkontru ba dala rua ne'e bele haklean sira-nia koñesimentu kona-ba regras protokolu no oinsá organiza eventu ida ne'ebé la sees husi padraun protokolu ninian. João Fátima, STL News.